Nappaateqanngitsut sulisinnaasutullu nalunaarsugaasut sulisariaqarnerat Naalakkersuisunit siunniunneqartoq Nuummi innuttaasut apersukkatta amerlanerpaartaasa isumaqatigaat. Tassa allat ajorneraat tamatta kivitseqataasussaavagut Kalaallit Nunaanni. Allanittaaq nutaarsiassiissalluta ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nakuusernerit, angerlarsimaffinni eqqissiviilliornerit, aqqusinermi eqqissiviilliornerit inuillu aalakoortut. Sapaatip akunnerata naanerani pisut ikinngitsut politiinut suliakkiutaapput. Angerlarsimaffinni eqqissiviilliornerit imigassartorsimatilluni biilinik ingerlatsinerit, tillinniarnerit imigassartorsimatillunilu umiatsiamik ingerlatsineq. Politiini pigaartut pisortaata Aputsiaq Hansenip sapaatip akunnerata naanerani pisut oqaluttuarigamigit allattorsimaffia takivoq. Imigassartorsimanermut atassuteqartut amerlammata sapaatip akunnerata naanerani ulapippugut, pigaartut pisortaat oqarpoq. Ilaatigut Ilulissani, Nuummi Narsamilu tallimanngormat ullaakkumit ataasinngornermi ullaakkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut pisut oqaluttuaraai. Angerlarsimaffinni eqqissiviilliornernut suliat 18-it angerlarsimaffinni taakkunani marlunni meeraqarpoq. Aqqusinerni eqqissiviilliornerit 21-t, aalakoorlutik imminnut isumagisinnaanngitsunut suliat 18-it. Nakuusernermut suliat 14-it. Inuit kissaatigineqanngitsutut politiinit taagorneqartunut suliat arfineq-marluk. Inuit sumiiffimmit namminnerlutik qimagukkusunngikkaangata politiit ornigoqquneqartariaqartarnerat suliani taakkunani pineqarpoq, Aputsiaq Hansen nassuiaavoq. Imigassartorsimatillutik biilinik sapaatip akunnerata naanerani ingerlatsisut sisamaasut aamma oqaluttuaraa. Narsami ataaseq Nuummilu pingasut. Imigassartorsimatilluni umiatsiamik ingerlatsisumut suliaq ataaseq. Tillinniarnermut suliat marluupput Nuummi Ilulissanilu. Biilinik aallarussinermut suliat marluupput Nuummi Narsamilu. Pigaartut pisortaata suliat annerusumik itisilinngilaat. Kalaallit Nunaanni Politiilli sapaatit akunnerata naanerani ulapissimasut erseqqissaatigaa. Nappaateqanngikkuit sulisinnaasutullu nalunaarsugaallutit taava sulisariaqarputit. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen naalakkersuisooqatigiit ullunik hunnorujunnguinerannut atatillugu KNR-imit pingasunngornermi apersorneqarluni taama oqarpoq. Tamanna Nuummi tallimanngormat apersukkatta amerlanerpaartaasa isumaqatigaat. Kivitseqataasinnaasut taama kivitseqataassaapput Kalaallit Nunaanni. Taannaana siunertarigaa aamma siunertaalluni taanna isummersuuttaagunarpoq. Tassa allat ajorneraat tamatta kivitseqataasussaavagut Kalaallit Nunaanni. Allannguineq kalaallit amerlanerusut sulilernerannik kinguneqassasoq Albertina Noahsenip neriuutigaa. Tassa neriuppunga. Immaqa kalaallit amerlasuut kissaatigaarput sulisut amerlanerussasut. Inuiaqatigiinnullu tamanut iluaqutaanissaa taassuma qularutiginngilaa. Tassa ooritigut qaffajallassaaq kalaallit amerlanerit sulilissapput immaqa allammiut ikinnerulissapput. Pisariaqartippagut kalaalerpassuit sulissasut. Tamatumunnga soraarneq Lena Dalentoft isumaqataavoq. Avataaninngaanniit aggersitsiinnarata. Soorunami pisariaqarpoq taamaaliussaavoq kisianni nammineq nunaqqavissut tunniussassaat taakkua pingaarutilerujussuupput. Taamaattumik taakku taaneqarneri aamma iluarivakka. Kalaallit sulisut amerlippata pisortat akileraarutitigut isertitaat amerlissasut siusinaartumik suliunnaarnersiutillip Knud Serritslevip ilimagaa. Taamaalippallu pisortat assersuutigalugu innarluutilinnut sullissinerat pitsaanerulersinnaavoq. Akileraarutit isertit amerlinerissaammat taava amerlippata uatsinnut soorlu akissaqarnerulissagalaarpoq taamatut. Sulisinnaagaluartulli sulinngitsut sulilersinniarneranni pisortat iliuuseqarnerusariaqartut Frederik Grønvold isumaqarpoq. Inuttut isigalugit ila inuuniarnerat ajornarninngussoq. Ila ukua sulisinnaagaluartut sulinngitsut ila suna peqqutigineraat taanna inunnik isumaginnittoqarfimminngaanniit sulisitsiniarneqartariaqarput siunertalerlutik arsaartuinnarnagit. Nunatsinni Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaatai naapertorlugit inuit 1637 suliffeqanngillat. Malunnartumik assut Kujataaninngaanniit tassa Aasiaat tikillugu. Great Greenlandip pisortaa Preben Møller juulip qulinganni pisortaajunnaarpoq. Soorlu una assersuutigalugu. Taartaagaluartussarlu nassaarineqartoq suliffeqarfik ilisimatitsivoq. Tassanngaannartumik nikittoqarneranut pissutaasoq siulersuisut oqaatiginngilaat. Siulersuisut Preben Møllerip suliffeqarfimmi suliaqarsimaneranut tunniusimallunilu sulisimaneranut qujapput. Tusagassiuutinut nalunaarummi allassimavoq. Aviaja Holm Jensen nutaamik pisortassarsiortoqarnerani pisortaagallassaaq. Aaseriarlugit tassa tunisassiarnissaanut piara. Siulersuisut pingaartippaat suliffeqarfiup pitsaasumik ingerlanissaa tamatumalu inuiaqatigiinnut iluaqutaajuarnissaa. Suliffeqarfik paasissutissiivoq. Suliffeqarfik naapertorlugu siulersuisullu isumaqatigiiffiusumik soraartoqarpoq. Great Greenland 1,1 millionit koruuninik 2024-mi amigartooruteqartoq ukiumoortumik nalunaarummi juulip aallartisimanerani saqqummiunneqartumi erserpoq. Avannaata Kommuniani borgmesterip Siumumeersup Lars-Erik Gabrielsenip Naalakkersuisut kaammattorpai Disko Linep kiffartuussinerminut pisussaaffini suliattanneraa nalilersuiffigeqqullugu. Kaammattuuteqarneq pivoq nutaarsiassatigut minnerunngitsumik Sermitsiaq.AG-mit ukkatarilluarneqarnerata kingunerisaanit. Disko Line takornarialerinermik aamma suliaqartuusup takornarialerisunut allanut minnernut oqartussanit taperneqarneq ajortunut unammillersinnaanerannut kalluaanera isornartorsiorneqarpoq. Taamaammallu suliffeqarfiup innuttaasunut kiffartuussinermut taamatullu takornariat pisariaqartitaannut pisussaaffini suli attanneraa nalilersuiffigineqarnissaanik Lars-Erik Gabrielsen piumasaqarpoq. Nunatsinneersut arnat U19 assammik arsartartut nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut Canadami angunniunnerminni unammisaqattaarnertik ippassaq Canadamut unamminerminni naggaserpaat. Tassanilu ajorsarnermi kingorna VM-imut billetsi annaavaat. Canadamut unamminermi 28-23-mik ajorsarput, angunniunnermilu pingajuattut inissillutik. Canada aamma USA taamaasillutik ukiup ingerlanerani VM-imut peqataajartortussanngorput. Pinnguaatit imaattut, tassa Issittormiut pinnguaataat unammissutigalugit Fairbanks, Alaskami World Eskimo Indian Olympics ingerlanneqaqqammerpoq. Taakkunani Kapisilinneersut pingasut peqataapput. Ukioq manna World Eskimo Indian Olympicsimi naalisarlugu WEIO peqataasunut ilaavoq Lone Nikolaisen Hansen. Taanna Issittormiut pinnguaataannik unammisartuuvoq. Unammissutsit ilaanni Lone Nikolaisen Hansenip peqataaffiani immikkuullarissumik pisoqarpoq. WEIO-p ukiuni 54-ini oqaluttuarisaanerani Four Man Carrymi siullermeertumik arnamik unammeqataasoqarpoq. Oqartussanngorpunga saa kissumiarsimanngilara tassami ila. Qanoq oqassuunga kissumiarlunga nammallunga carry. Four Man Carrymi unammillerteqarnani pissartaaffigaa. Allali unammissutaasartoq aamma pissartanngorfigaa. Mattattornermi aamma arfiviup mattaa ulu taamaalillugu sakkugalugu taanna unammissalerneqarpoq. Aamma tassani ittuuvunga. Nunatsinni pissartanngorniuttoqarmat Lone Nikolaisen Hansen peqataannginnami Fairbanksimi unamminerit ingerlanneqalerpata peqataasariaqarnani pisariaqartissimallugu oqaatigaa. Ulluinnarni massakkut Kapisilinni najugaqarpunga, taava Kapisilinni qatigiiffilioriarluta nunaqarfimmi aqutsisuni aningaasanik qinnuteqarluta iluatsinnikuu pitipparput. Kapisilimmiut peqataasut pingasuusunit marluk pinnguaatini unammeqataapput ataaserlu assassukkanik tuniniaalluni. Peqataanermini tikeraakkatik aamma nuannersisitsiinnarsimasut Lone Nikolaisen Hansenip oqaluttuaraa. Misigisimanaqaaq tikilluaqqungaatigut soorlu peqataatikkusulluta soorlu taanna ilaa aamma peqataatillugu dommerioqataatillugu. Taava aamma imaattoq aappaanga aamma aggeqqissavissoq aggeqqittariaqaraluarpusi amerlanerullusi iluatsinngilaqaraluarpusi taamatut. World Eskimo Indian Olympics juulip 16-ianniit 19-ianut ingerlanneqarpoq. Apersorneqartup immiunnerani attaveqaatit kipisaqattaarneri ajuusaarutigarput. Tamakkuupput ataasinngornermi nutaarsiassiissutigerusutagut, aqagu takoqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.